y camufla, ya sabéis, los ruidos desagradables como el tráfico o una obra. O... en nuestro caso, camuflará los ronquidos del tío Morry para poder trabajar. Muy bien. No hay nada parecido al suave golpeteo de las gotas de lluvia para relajar una mente cansada. Deberías subir el volumen. Muy bien, eso es. ¿Puedes ponerla más alta? ¡Sí, lo haré! De acuerdo. ¡Ya está! ¡Está mejor! ¡Es una lluvia muy potente! ¡Sí! ¡Pero ya no oímos los ronquidos del tío Morry! ¡Sí! ¡Lo has hecho bien, ¡Gracias! Dave! ¡Ahora podemos volver a ponernos a trabajar! ¡Tienes razón! ¡Esto no funcionará! ¡Hala! Paz y tranquilidad. Oh, sin la paz. Ni la tranquilidad. Ya te digo. Oigo un antes de entrar y me pregunto lo que se da. Oiré un a cada paso que dé. Oigo un... Registraremos muy bien. En cada esquina, en cualquier lugar. Si queremos el sonido loco encontrarlo, oigo. Lo oyes tú, además lo oigo. Lo oyes tú, además lo oigo. Lo oyes tú, además, cerca o lejos está. Me retumba sin parar. Sé que no es un león porque un león ruge. Que no camina un monstruo, pues el suelo no cruje. ¡Bum, bum, bum! Sé que no es un pato porque haría quack. O una tarta en tu cara porque plafara. Un claxon no es porque hace pi. Son ronquidos, nadie va a dormir. Un cliente al llamar hace ring, ring, ring. Vamos todo el mundo, venga, os quiero oír. Lo oigo. Lo oyes tú, además lo oigo. Lo oyes tú, además lo oigo. Lo oyes tú, además, cerca o lejos está. Me retumba sin parar, lo oigo. Chicos, Mira. ¿qué es ese horrible ruido? Todos mis clientes están marchando. Sí, lo siento, Nina. Es mi tío Morry roncando. No se nos ha ocurrido cómo impedirlo sin despertarle. ¿Es tu tío Ronky morrando?